Psaume 6. Au directeur, sur instrument à cordes, à l'octave inférieure. Mélodie de David. Ô Jéhovah, dans ta colère ne me reprends pas, et dans ta fureur ne me corrige pas. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Jéhovah, car je dépéris. Guéris-moi, ô Jéhovah, car mes os ont été troublés. Oui, mon âme a été troublée à l'extrême. Et toi, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Reviens, ô Jéhovah, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta bonté de cœur. Car dans la mort, il n'y a nulle mention de toi. Dans le Sheol, qui te louera? Je me suis lassé de soupirer. Tout au long de la nuit, je baigne mon lit. De mes larmes, j'inonde mon divan. Mon œil s'est affaibli de dépit. Il a vieilli à cause de tous ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Éloignez-vous de moi, vous tous qui pratiquez ce qui est malfaisant, car à coup sûr Jéhovah entendra le bruit de mes pleurs. Oui, Jéhovah entendra ma demande de faveur. Jéhovah lui-même accueillera ma prière. Tous mes ennemis seront honteux et troublés à l'extrême. Ils s'en retourneront. Aussitôt, ils auront honte. Psaume 55. Au directeur, sur instrument à cordes, Masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombés sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignés de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche.
mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange.
Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles. Des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager. Autrement, je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Livre 4e. Psaume 90. Prière de Moïse, l'homme du vrai Dieu. Ô Jéhovah, tu as été pour nous une véritable demeure de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, ou que tu te sois mis à enfanter comme dans les douleurs la terre et le sol productif. Oui, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis, tu es Dieu. Tu fais retourner le mortel à ce qui est écrasé, et tu dis, retournez, fils des hommes. Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier quand il est passé, et comme une veille pendant la nuit. Tu les as emportés. Ils deviennent un sommeil. Au matin, ils sont pareils à l'herbe verte qui change. Au matin, elle pousse des fleurs et elle doit changer. Le soir, elle se flétrit.
et immanquablement se dessèche. Car dans ta colère nous sommes arrivés à notre fin, et par ta fureur nous avons été troublés. Tu as mis devant toi nos fautes, et devant ta face resplendissante nos choses cachées. Car dans ta fureur, tous nos jours ont décliné. Nous avons achevé nos années, tel un murmure. En eux, les jours de nos années sont de 70 ans, et si en raison d'une force peu commune ils sont de 80 ans, ce à quoi ils tiennent cependant n'est que malheur et choses malfaisantes, car vraiment cela passe vite, et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère et ta fureur selon la crainte de toi? Montre-nous comment compter nos jours, de telle manière que nous introduisions un cœur de sagesse. Reviens, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Aie du regret au sujet de tes serviteurs. Rassasie-nous au matin de ta bonté de cœur, pour que nous poussions des cris de joie et nous réjouissions durant tous nos jours. Réjouis-nous à proportion des jours que tu nous as affligés, des années où nous avons vu le malheur. Que ton action apparaisse à tes serviteurs et ta splendeur sur leurs fils. Que le charme de Jéhovah notre Dieu soit sur nous et établis solidement sur nous l'œuvre de nos mains. Oui, établis solidement l'œuvre de nos mains. Psaume 65. Au directeur, mélodie de David, chant. Pour toi, il y a louange, silence, ô Dieu d'Ancien, et pour toi on acquittera le vœu. Ô toi qui entends la prière, oui, jusqu'à toi viendront des gens de toute chair. Des choses de faute ont été plus fortes que moi. Quant à nos transgressions, toi tu les couvriras. Heureux celui que tu choisis et fais approcher, pour qu'il réside dans tes cours. Oui, nous serons rassasiés de l'excellence de ta maison, le lieu saint de ton temple. Par des choses redoutables, avec justice tu nous répondras, ô Dieu de notre salut, la confiance de tous les confins de la terre et de ceux qui sont au loin sur la mer. Il établit solidement les montagnes par sa force. Oui, il est saint de puissance. Il apaise le vacarme des mers, le vacarme de leurs vagues et le tumulte des communautés nationales. Et les habitants des confins auront peur de tes signes. Les sorties du matin et du soir, tu leur fais pousser des cris de joie. Tu t'es occupé de la terre pour lui donner l'abondance. Tu l'enrichis beaucoup. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares leur grain, car c'est ainsi que tu prépares la terre. Ses sillons sont abreuvés, ses mottes aplanies. Par de grosses averses, tu l'amollis, tu bénis ses germes. Tu as couronné l'année avec ta bonté, et tes pistes ruissellent de graisse. Ils ruissellent sans arrêt les terrains de pâture du désert, et les collines se saignent d'allégresse. Les prés se sont revêtus de troupeaux, et les basses plaines sont enveloppées de grains. Ils poussent des cris de triomphe, oui, ils chantent. Psaume 6. Au directeur, sur instrument à cordes, à l'octave inférieure. Mélodie de David. Ô Jéhovah, dans ta colère ne me reprends pas, et dans ta fureur ne me corrige pas. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Jéhovah, car je dépéris. Guéris-moi, ô Jéhovah, car mes os ont été troublés. Oui, mon âme a été troublée à l'extrême. Et toi, ô Jéhovah, jusqu'à quand?
Reviens, ô Jéhovah, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta bonté de cœur. Car dans la mort, il n'y a nulle mention de toi. Dans le Sheol, qui te louera? Je me suis lassé de soupirer. Tout au long de la nuit, je baigne mon lit. De mes larmes, j'inonde mon divan. Mon œil s'est affaibli de dépit. Il a vieilli à cause de tous ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Éloignez-vous de moi, vous tous qui pratiquez ce qui est malfaisant, car à coup sûr Jéhovah entendra le bruit de mes pleurs. Oui, Jéhovah entendra ma demande de faveur. Jéhovah lui-même accueillera ma prière. Tous mes ennemis seront honteux et troublés à l'extrême. Ils s'en retourneront. Aussitôt, ils auront honte. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Maskil de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombés sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi.
Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant.
car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Livre 4e. Psaume 90. Prière de Moïse, l'homme du vrai Dieu. Ô Jéhovah, tu as été pour nous une véritable demeure de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, ou que tu te sois mis à enfanter comme dans les douleurs la terre et le sol productif. Oui, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis, tu es Dieu. Tu fais retourner le mortel à ce qui est écrasé, et tu dis, retournez, fils des hommes. Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier quand il est passé, et comme une veille pendant la nuit. Tu les as emportés. Ils deviennent un sommeil. Au matin, ils sont pareils à l'herbe verte qui change. Au matin, elle pousse des fleurs et elle doit changer. Le soir, elle se flétrit et immanquablement se dessèche. Car dans ta colère, nous sommes arrivés à notre fin, et par ta fureur, nous avons été troublés. Tu as mis devant toi nos fautes, et devant ta face resplendissante nos choses cachées. Car dans ta fureur, tous nos jours ont décliné. Nous avons achevé nos années, tel un murmure. En eux, les jours de nos années sont de 70 ans, et si en raison d'une force peu commune ils sont de 80 ans,
Ce à quoi ils tiennent cependant n'est que malheur et choses malfaisantes, car vraiment cela passe vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère et ta fureur selon la crainte de toi? Montre-nous comment compter nos jours, de telle manière que nous introduisions un cœur de sagesse. Reviens, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Aie du regret au sujet de tes serviteurs. Rassasie-nous au matin de ta bonté de cœur, pour que nous poussions des cris de joie et nous réjouissions durant tous nos jours. Réjouis-nous à proportion des jours que tu nous as affligés, des années où nous avons vu le malheur. Que ton action apparaisse à tes serviteurs et ta splendeur sur leurs fils. Que le charme de Jéhovah notre Dieu soit sur nous et établis solidement sur nous l'œuvre de nos mains. Oui, établis solidement l'œuvre de nos mains. Psaume 65. Au directeur, mélodie de David, chant. Pour toi, il y a louange, silence, ô Dieu d'Sion, et pour toi on acquittera le vœu. Ô toi qui entends la prière, oui, jusqu'à toi viendront des gens de toute chair. Des choses de faute ont été plus fortes que moi. Quant à nos transgressions, toi tu les couvriras. Heureux celui que tu choisis et fais approcher, pour qu'il réside dans tes cours. Oui, nous serons rassasiés de l'excellence de ta maison, le lieu saint de ton temple. Par des choses redoutables, avec justice tu nous répondras, ô Dieu de notre salut, la confiance de tous les confins de la terre et de ceux qui sont au loin sur la mer. Il établit solidement les montagnes par sa force. Oui, il est saint de puissance. Il apaise le vacarme des mers, le vacarme de leurs vagues et le tumulte des communautés nationales. Et les habitants des confins auront peur de tes signes. Les sorties du matin et du soir, tu leur fais pousser des cris de joie. Tu t'es occupé de la terre pour lui donner l'abondance. Tu l'enrichis beaucoup. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares leur grain, car c'est ainsi que tu prépares la terre. Ses sillons sont abreuvés, ses mottes aplanies. Par de grosses averses, tu l'amollis, tu bénis ses germes. Tu as couronné l'année avec ta bonté, et tes pistes ruissellent de graisse. Ils ruissellent sans arrêt les terrains de pâture du désert, et les collines se saignent d'allégresse. Les prés se sont revêtus de troupeaux, et les basses plaines sont enveloppées de grains. Ils poussent des cris de triomphe, oui, ils chantent. Psaume 6. Au directeur, sur instrument à cordes, à l'octave inférieure. Mélodie de David. Ô Jéhovah, dans ta colère ne me reprends pas, et dans ta fureur ne me corrige pas. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Jéhovah, car je dépéris. Guéris-moi, ô Jéhovah, car mes os ont été troublés. Oui, mon âme a été troublée à l'extrême. Et toi, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Reviens, ô Jéhovah, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta bonté de cœur. Car dans la mort, il n'y a nulle mention de toi. Dans le Sheol, qui te louera? Je me suis lassé de soupirer. Tout au long de la nuit, je baigne mon lit. De mes larmes, j'inonde mon divan. Mon œil s'est affaibli de dépit. Il a vieilli à cause de tous ceux qui se montrent hostiles à mon égard.
Éloignez-vous de moi, vous tous qui pratiquez ce qui est malfaisant, car à coup sûr Jéhovah entendra le bruit de mes pleurs. Oui, Jéhovah entendra ma demande de faveur. Jéhovah lui-même accueillera ma prière. Tous mes ennemis seront honteux et troublés à l'extrême. Ils s'en retourneront. Aussitôt, ils auront honte. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquil de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombés sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés ceux qui pourchassent mon âme.
Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant,
je logerai au désert, je me hâterai vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Livre 4e. Psaume 90. Prière de Moïse, l'homme du vrai Dieu. Ô Jéhovah, tu as été pour nous une véritable demeure de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, ou que tu te sois mis à enfanter comme dans les douleurs la terre et le sol productif. Oui, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis, tu es Dieu. Tu fais retourner le mortel à ce qui est écrasé, et tu dis, retournez, fils des hommes. Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier quand il est passé, et comme une veille pendant la nuit. Tu les as emportés, ils deviennent un sommeil. Au matin, ils sont pareils à l'herbe verte qui change. Au matin, elle pousse des fleurs et elle doit changer. Le soir, elle se flétrit et immanquablement se dessèche. Car dans ta colère, nous sommes arrivés à notre fin, et par ta fureur, nous avons été troublés. Tu as mis devant toi nos fautes, et devant ta face resplendissante nos choses cachées. Car dans ta fureur, tous nos jours ont décliné. Nous avons achevé nos années, tel un murmure. En eux, les jours de nos années sont de 70 ans, et si en raison d'une force peu commune ils sont de 80 ans, ce à quoi ils tiennent cependant n'est que malheur et choses malfaisantes, car vraiment cela passe vite, et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère et ta fureur selon la crainte de toi? Montre-nous comment compter nos jours, de telle manière que nous introduisions un cœur de sagesse. Reviens, ô Jéhovah, jusqu'à quand?
et du regret au sujet de tes serviteurs. Rassasie-nous au matin de ta bonté de cœur, pour que nous poussions des cris de joie et nous réjouissions durant tous nos jours. Réjouis-nous à proportion des jours que tu nous as affligés, des années où nous avons vu le malheur. Que ton action apparaisse à tes serviteurs et ta splendeur sur leurs fils. Que le charme de Jéhovah notre Dieu soit sur nous et établisse solidement sur nous l'œuvre de nos mains. Oui, établis solidement l'œuvre de nos mains. Psaume 65. Au directeur, mélodie de David, chant. Pour toi, il y a louange, silence, ô Dieu d'Ancien, et pour toi on acquittera le vœu. Ô toi qui entends la prière, oui, jusqu'à toi viendront des gens de toute chair. Des choses de faute ont été plus fortes que moi. Quant à nos transgressions, toi tu les couvriras. Heureux celui que tu choisis et fais approcher, pour qu'il réside dans tes cours. Oui, nous serons rassasiés de l'excellence de ta maison, le lieu saint de ton temple. Par des choses redoutables, avec justice tu nous répondras, ô Dieu de notre salut, la confiance de tous les confins de la terre et de ceux qui sont au loin sur la mer. Il établit solidement les montagnes par sa force. Oui, il est saint de puissance. Il apaise le vacarme des mers, le vacarme de leurs vagues et le tumulte des communautés nationales. Et les habitants des confins auront peur de tes signes. Les sorties du matin et du soir, tu leur fais pousser des cris de joie. Tu t'es occupé de la terre pour lui donner l'abondance. Tu l'enrichis beaucoup. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares leur grain, car c'est ainsi que tu prépares la terre. Ses sillons sont abreuvés, ses mottes aplanies. Par de grosses averses, tu l'amollis, tu bénis ses germes. Tu as couronné l'année avec ta bonté, et tes pistes ruissellent de graisse. Ils ruissellent sans arrêt les terrains de pâture du désert, et les collines se saignent d'allégresse. Les prés se sont revêtus de troupeaux, et les basses plaines sont enveloppées de grains. Ils poussent des cris de triomphe, oui, ils chantent. Psaume 6. Au directeur, sur instrument à cordes, à l'octave inférieure. Mélodie de David. Ô Jéhovah, dans ta colère ne me reprends pas, et dans ta fureur ne me corrige pas. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Jéhovah, car je dépéris. Guéris-moi, ô Jéhovah, car mes os ont été troublés. Oui, mon âme a été troublée à l'extrême. Et toi, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Reviens, ô Jéhovah, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta bonté de cœur, car dans la mort, il n'y a nulle mention de toi. Dans le Sheol, qui te louera? Je me suis lassé de soupirer. Tout au long de la nuit, je baigne mon lit.
De mes larmes, j'inonde mon divan. Mon œil s'est affaibli de dépit. Il a vieilli à cause de tous ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Éloignez-vous de moi, vous tous qui pratiquez ce qui est malfaisant, car à coup sûr Jéhovah entendra le bruit de mes pleurs. Oui, Jéhovah entendra ma demande de faveur. Jéhovah lui-même accueillera ma prière. Tous mes ennemis seront honteux et troublés à l'extrême. Ils s'en retourneront. Aussitôt, ils auront honte. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Maskil de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombés sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache,
pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre.
et je dis sans cesse: ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Livre 4e. Psaume 90. Prière de Moïse, l'homme du vrai Dieu. Ô Jéhovah, tu as été pour nous une véritable demeure de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, ou que tu te sois mis à enfanter comme dans les douleurs la terre et le sol productif. Oui, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis, tu es Dieu. Tu fais retourner le mortel à ce qui est écrasé, et tu dis, retournez, fils des hommes. Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier quand il est passé, et comme une veille pendant la nuit. Tu les as emportés. Ils deviennent un sommeil. Au matin, ils sont pareils à l'herbe verte qui change. Au matin, elle pousse des fleurs et elle doit changer. Le soir, elle se flétrit et immanquablement se dessèche. Car dans ta colère, nous sommes arrivés à notre fin, et par ta fureur, nous avons été troublés. Tu as mis devant toi nos fautes, et devant ta face resplendissante nos choses cachées. Car dans ta fureur, tous nos jours ont décliné. Nous avons achevé nos années, tel un murmure. En eux, les jours de nos années sont de 70 ans, et si en raison d'une force peu commune ils sont de 80 ans, ce à quoi ils tiennent cependant n'est que malheur et choses malfaisantes, car vraiment cela passe vite, et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère et ta fureur selon la crainte de toi? Montre-nous comment compter nos jours,
de telle manière que nous introduisions un cœur de sagesse. Reviens, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Aie du regret au sujet de tes serviteurs. Rassasie-nous au matin de ta bonté de cœur, pour que nous poussions des cris de joie et nous réjouissions durant tous nos jours. Réjouis-nous à proportion des jours que tu nous as affligés, des années où nous avons vu le malheur. Que ton action apparaisse à tes serviteurs et ta splendeur sur leurs fils. Que le charme de Jéhovah notre Dieu soit sur nous et établis solidement sur nous l'œuvre de nos mains. Oui, établis solidement l'œuvre de nos mains. Psaume 65. Ô directeur, mélodie de David, chant. Pour toi, il y a louange, silence, ô Dieu d'Sion, et pour toi on acquittera le vœu. Ô toi qui entends la prière, oui, jusqu'à toi viendront des gens de toute chair. Des choses de faute ont été plus fortes que moi. Quant à nos transgressions, toi tu les couvriras. Heureux celui que tu choisis et fais approcher, pour qu'il réside dans tes cours. Oui, nous serons rassasiés de l'excellence de ta maison, le lieu saint de ton temple. Par des choses redoutables, avec justice tu nous répondras, ô Dieu de notre salut, la confiance de tous les confins de la terre et de ceux qui sont au loin sur la mer. Il établit solidement les montagnes par sa force. Oui, il est saint de puissance. Il apaise le vacarme des mers, le vacarme de leurs vagues et le tumulte des communautés nationales. Et les habitants des confins auront peur de tes signes. Les sorties du matin et du soir, tu leur fais pousser des cris de joie. Tu t'es occupé de la terre pour lui donner l'abondance. Tu l'enrichis beaucoup. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares leur grain, car c'est ainsi que tu prépares la terre. Ses sillons sont abreuvés, ses mottes aplanies. Par de grosses averses, tu l'amollis, tu bénis ses germes. Tu as couronné l'année avec ta bonté, et tes pistes ruissellent de graisse. Ils ruissellent sans arrêt les terrains de pâture du désert, et les collines se saignent d'allégresse. Les prés se sont revêtus de troupeaux, et les basses plaines sont enveloppées de grains. Ils poussent des cris de triomphe, oui, ils chantent.